Nguva kahle bhuti. Kunjani mntakwethu? Siyacenga mani bhuti akhondo kunjani? No, masibulele. Madukunike nawe ke ithuba ubulise abaphulaphuli bevukani FM emva kwemini nje useluzichaza ke avuyile ngokuphelele into yoba ungubani nokuzalwa uzalelwe phi. Igama lami ndingu-Avuyile Qhinga. Xolo bhuti, xa ndibulisa abaphulaphuli bevukani FM ngokubanzi, abasezilalini zonke iindawo ndinqena uzibiza kube ngathi ndiyakhetha. Igama lami ndingu-Avuyile Qhinga. Yimpondo nyawufaka ungqesho kade lonke ixeshana isizwe. Ndizalelwe kwilali yakuNdonga eLejiswe. Ndakhulela eSeplana phaa eLejiswe, lwasePlana. Kodwa ngoku ndihlala eCofimvaba. Kunjalo bhuti. Esi sakhono unaso sokwenza kimibongo ude ube kanti ayilinganisa siqale nini? Dj Abza ngo-2013 ndaye ndafumana ingozi emasikizi kakhulu Dj Abza. Ndathi ke ngo-2014 ke ngoku ndingulaa mntu nje mna ucinga fanuba ndibhala nje le nto ibiyenzeke kum okanye ndiphalaze ndilambile into yoba ase ndiyibhale ndihlale iyimemori. Then into eyenzekayo yathi kanti iqala kanjalo le nto Dj Abza. Zange ndiyigqibe nale nto ndiyibhala ndandifuna ibe yimemori. Ndasuka ndaphumela kwezi kufumaniseka into yoba ndibhala nje ngaloo topic ndingasayihoyanga le yabe ndithetha ngayo into bendifuna uyenza. Yaqala kanjalo le nto Dj Abza. Ndakhula ndizibone sendinje Dj Abza. Okay. Ngubani umuntu owakhuthazayo ke phofu? Ngubani owathi isakhono esi khawuqhubeke naso? Dj Abza bakhona oobhuti endihlala nabo apha elokishini apha eCofimvaba. Hayi ke baye bendikhuthaza ke bona uba mfondini, and ukhona nomnye ke kuthiwa nguLwande uGqeliswa uhlala eKapa. Besitsho ke ngexelele amaxesha ke mfondini uyabhala wena qha wena sozozibona kuba isenziwa nguwe. And bendingazi hoya nozohoyeka mna ndiqonda hayi mani. And ndoda sencinci kaloku bendisithi ndojonge ezootata uMqhayi ndiqonda iwasi intsongothe wesi esasiXhosa. Andikafiki phaa kwelaa zinto. Bandikhuthaza ke ndade ndazibona ngoye ndithandwa ngabantu abaninzi hayi ndiyazama kodwa ndiyazama. Ungathi mhlambi Avuyile yeyiphi isupport oyidingayo ngalo mzuzu enokubangela into yoba ukhuthale uqhubeke nesi sakhono side sibe kanti ke siyachuma, yeyiphi inkxaso oyinqwenelayo noyilangazelelayo ngalo mzuzu? Ndiyabulela Dj Abza ngalo mbuzo lowo. Isapoti endiyirhalelayo Dj Abza, isapoti yokuhamba iindawo ngeendawo Dj Abza ndibonisa abantu isakhono endisiphiweyo Dj Abza. Hayi, eyemali wena Dj Abza noba ingabibekho ecaleni okomzuzwana. Hayi, ndifuna nje ubonisa nje ilizwe nje Dj Abza isakhono esindisiphiweyo Dj Abza. Okay, ndiyafuna ke nabaphulaphula abanemibuzo nabafuna ke ukuncoma okanye basondele bangangena kuWhatsApp napha ke emnxebeni okanye bangene nakwezinye ke ii-platforms. Bekufanele uba ke Avuyile sendidlale ke nelaa shicilelo lwakho ke lombongo owu-ektayo kwenzela uba abaphulaphuli beve into kokuba injani le poem udla ngoyenza. Unfortunately ke kuba iyividiyo bazukwazi uyibona, qha ke sibethwe inethiwekhi sakufanele uba masivuyele into yoba ke sikufumana mntakwethu. Qaba nje lithini iphupha lakho ngesisakhono? Ufuna uzibona uphi kwiminyaka emihlanu ezayo? Dj Abza, ndifuna unyusa ndifuna unyusa isidima samaMpondo. Silapha nje kaloku Dj Abza, ndisenza le nto endiyenzayo nje ndiyiphiwe ngabo Dj Abza le. Andisukanga ndanje okanye kuba ndizalwa ngubani, no. NgamaMpondo laa ndenze ndanje Dj Abza. Ndifuna uphinda ndiphakamise isidima sawo Dj Abza, bayibone abantu ilizwe lonke Dj Abza, fikelele ndawo zonke Dj Abza.
Alright, ngiyafuna ke phambi koba ndikunike ithuba usinike iinkcukacha zakho nendlela abantu abanokulandela ngayo abaphulaphuli ke ndibavise into kokuba esi sakhono ke unaso sihle kakhulu and ngumcimbi ke obaluleke kakhulu endicinga ke intoba ke abaphulaphuli kwezi ndawo bakuzo bazawuthanda ke ukuva zonke izinto uzenzayo kabakaba nje avuyile kuba ke kweli cala ndisasokola khawutsho abantu abafuna ukulandela bangakufumana njani usukela ke kwi-social media platforms nenamba ofumaneka kuzo even naba ke bafuna ufaka inkxaso bakusapote bakufumana kanjani? Ndiyafumaneka bhuti Abza kuFacebook Avuyile Qhinga. Ndiyafumaneka kwi-cellphone nakuWhatsApp ndisebenzisa inamba eyi-one bhuti Abza. Inamba endiyisebenzisayo ithi 078 1422 306. Mandiyiphinde bhuti Abza ithi 078 1422 306. NginguAvuyile Qhinga. Enye into ebendifuna ndangingathanda uyiyaleza bhuti Abza uxolo kancinci Yes. ngoLwesihlanu uxolo bhuti Abza, ngoLwesihlanu ndizawube ndiseKomani, ndizawube ndiphaa eKomani. Baza kuxelela bhuti Abza abazawube bekhona, andifuni ube ndithetha into eninzi, baza kuxelela ndiyothi phayana iyafa noba inenyoka. Okay, Avuyile ke masibulele ngexesha lakho nawe ke ungaphulaphula ereyidweni xa sibadlalela ke umbongo wakho lo ke ngoku sowushicilele abantu abawuthandayo. Siyabulela ke sikunqwenelela nje okuhle nempumelelo ebomini mntakwethu. Enkosi bhuti Abza, ndibulela kakhulu bhuti Abza. Alright, phulaphula sibethwa inetwork ngekudala sidlalile ngekudala ke sikuvisile ubumnandi nobuncwane ke maybe more